Ulang. Ini can mulai. Dia dah jadi artis. Ntar siapa dia tuh? Diuk di dia bareng. Ayo. Bareng. Saya tuh diuk di dia. Diuk di dia. Kan ngaranna ge ieu teh sengaja gue kayak gitu. Sok. Jadi atuh 1. Ayo deh. Ayo kan. Para pakai mikrofon. Pakai mikrofon. Tong kudu. Tong kudu. Iya, Mas. Ayo tuh gel nyanyi dong main apa we? Jujur padaku. Yang foto siapa di dompetmu? Yang kok kamu diam begitu sayang? Jawab atau aku pergi sayang. Aku tak mau bicara sebelum kau cerita semua. Apa maumu, siapa dirinya, tak betah bila ada yang lain. Terus hubungiku lagi, jangan bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku, sekarang atau tak selamanya. Jangan kira ku tak tahu. Ya, tak mudah kau bodohiku. Ya, tolong dengarkanlah aku. Tapi sayang, masih pantaskah kau ku panggil sayang? Aku tak mau bicara sebelum kau cerita semua. Apa maumu, siapa dirinya, tak betah bila ada yang lain. Terus hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku, sekarang atau tak selamanya. Sayangku mau bicara dan ku akan cerita semua. Apa maumu, siapa dirinya, karena memang tak ada yang lain. Terus hubungiku lagi, jangan bilang ini yang terakhir. Aku ngerti kamu, kamu ngerti aku, aku sayang kamu selamanya. Aku tak mau bicara sebelum kau cerita semua. Apa maumu, siapa dirinya, tak betah bila ada yang lain. Jangan hubungiku lagi, ini bisa jadi